Di tengah kabut rawa purba, seekor Parasaurolophus berdiri diam. Sunyi, terlalu sunyi. Lalu, suara itu muncul. Bukan raungan, bukan jeritan, tapi nada panjang, bergema dari dalam kepalanya seperti terompet kesedihan yang menembus waktu. Ia memanggil 1, 2, 3 kali. Tak ada jawaban. Langkahnya mulai goyah, lumpur menelan jejaknya, sementara bayangan predator bergerak di balik kabut. Namun ia tetap bersuara lebih keras, lebih dalam. Suara yang bukan sekadar panggilan, tapi harapan terakhir, tiba-tiba balasan. Dari kejauhan, nada yang sama menggema, lemah, tapi nyata. Matanya menyala. Ia tidak sendirian. Dengan sisa tenaga, ia berlari menuju sumber suara itu, menembus rasa takut, menabrak sunyi yang hampir membunuhnya. Karena di dunia yang kejam itu, satu suara bisa berarti segalanya. Kehidupan atau kematian.